Añárar ekkán Ruáingga zatir hálot. Ebbe zikká dekká, zikká dekká Ruáinggar hálottan, zikká dekká Ruáinggar hálottan durnam. Zikká dekká Ruáinggar hálottan durnam. Ebbe zeçé zaiba de Saudi Arob giyé, uikká giyé, ikká giyé. Tóile Amerikanor mazé, Amerikanor Neluwati, Milwaukee. Milwaukee. Amerikanor Milwaukee mazé gótona. Tóile Amerikanor Milwaukee mazé ekkán gótona. Mosjidul At-Touhid buli hoó ekkán notun mosjid bainde. Tóile híyanor mazé ehón bol gorí gorór malla hálot ehón buzá zar. Aijja honikka añáre sára diyé diyé no. Ar añí Facebookot faiyí. E notun mosjid bainde, mosjid tanor mazé kessú tiañ tuliyaré. Tóile ér bútore Mole Hamid Feramfurur ar uggúa Ajimulla, ek lombor ma Ajimulla ya. Tóile ki? Ar uggúa Abdulla, tin lombor ma Abdulla, óiye tará tin zone miliyaré ki goré de? Somazottú tiañgín tuliyaré kessú tiañ, mosjidor ma hóssa gorí ar tiañ, ar tiañgín tará sur gorí ar femiliré hába. Háre, ki goríba diya? Cádiran háramilla buli. Allar dobare hádde. Tóile aijja tattú taré, tattú taré zeddún kiyamot foijjonto zeddún nosol bair óibo, beggún añí ekzonor zoriya beggún hailla bina kiyamot din házor jahannamot zolibo. Buzá bicí boro dai, elóm bicí, foron bicí boro dai no. Tóile híyanottú añáttu perecan lagiyar, añí uggúa itihas gorí. Tóile mosjide At-Touhidolla buli, fúniya dua goríba, bul gorí maf goríba. Ar zin zonogon somazor manúic ókkol asó, beggún ekkána gorí úñciyar, úñciyar sáte ham goríba. Dinnan samne mikká barar zaibálla cesta goríba. Duniyar mazé hálot ki soler só. Ó mor Ruáingga zatir re dukkán buzaitam hare. Sói no fari nizor bonai, nize gorí de ar Ruáingga zatir re dukkán buzaitam hare. Mosjide At-Touhidore besi ken hái fele Ajimulla, ki ham goilla re dukkán buzaitam hare. Ó mor Ruáingga zatir re dukkán buzaitam hare. Nizor aibban hoó forer, zatir aibban hoó forer, fúne fan maincé ó mor Ajimulla re, ki ham goilla ere. Moloi Hamile ki ham goilla de ere. Ó somazor manúic, úñciyar. Tará tin zone honó mosjid salai no faribó, zonogon no tákile. Zonogonottú tiañ loi mosjidor nam di. Ei zonogonottú tiañ tuli mosjidor nam di. Kessú tiañ mosjidot di, beci tiañ loiyaré hábar fuaindóre, ó mor Ruáingga zatire, dukkán buzaitam hare, ó mor cormor hotáre, añí buzaitam hare. Dukor hotá sói no farir, ó Ajimulla bái. Cormor hotá hoi no farir, maincóre muk kúli, ó mor Moloi Hamile, ki ham goilla ere. Zikká zar hikká añára Ruáinggar bonna. Zikká zar hikká añára Ruáinggar bonna. Tiyai balla zaga nai duniyar bore, ó mor Ajimulla re, ki ham goilla mosjidor bore, ó Abdulla re, ki ham goilla ere. Aijjó tuáñra bábi zona, aijjó tuáñra gom óizo goi, Allar faiyare, ó mor Ajimulla re, ki ham goilla ere, añárar mosjidor bore, ki ham goilla ere. Ó Moloi Hamid, Ajimulla bái, Abdulla bái. Reza. Reza Uddin. Reza Uddin asén bóle, Abdullah bái. Ó bái, bóle, ham noóibo, bóle, ham noóibo. Sófor goillé buzíle jonnot. Mosóitottún tiañ loi buzí aindóre. Ei zonogonottún tiañ loi buzí aindóre. Hábaiyaré zahannamot zali felailé, ó bái, aiyó mollare, ki hamman goillá mosóitor bóre, ó mor Abdullaré, aiyó buzí sonare. Háilla binai Allar sarme, háilla binai Allar sarme, hon zuab diba, añárar moloi Hamidle dukan buzaitam hare, añárar moloi Hamidle dukan buzaitam hare. Aiyó añára miliyaré dórmor ham gorí. Aiyó añára miliyaré dórmor ham gorí. Noóile añára duniyaittún, noóile añára duniyaittún zaiyum boi hazi, ó mor Ayi mollare, ki hamman goillá eçé, añárar mosjidor bóre, ó mor Hamid báiyoré, ó mor Ayi mollare, ki hamman goillá eçé, ó mor Abdullah báire, bolan nodai háiyo eçé.